Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Loro Dias Ximenes ho Diretór Ezekutivu Sentru Audiovizuál Makestal, Edizito Pinto, formaliza akordu kooperasaun nune'e ba futuru bele dijitaliza arkivu obra produtu jornalístiku Ajénsia Notisioza Tatoli IP no Rádiu Televizaun Timor-Leste Empreza Públika. Sekretáriu Estadu Loro Dias hateten akordu entre SECOMS ho KMSTL ho objetivu oinsá bele transforma matéria vídeo RTTL nian ba dijitál, tanba durante tempu naruk liuliu RTTL nia kobertura iha 1999, 2000, 2001, produtu ho kasete sira ne'ebé análogu uza fita. Atu sustentabiliza produtu sira-ne'e presiza transforma husi análogu ba dijitál. Nia dehan RTTL no Tatoli sei selebra akordu servisu institusionál ho Sentru Audiovizuál Makestal molok ba nia implementasaun. Akordu entre Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál ho Sentru Audiovizuál Makestal nian, atu oinsá bele transforma materiál vídeo RTTL nian husi analog ba dijitál. Tanba durante tempu naruk RTTL nia kobertura iha 99 uluk kedan, depois 2000, 2001, 2002, sei uza produtus ne'ebé, ou kasete sira ne'ebé ke analog, sei uza fita. Entaun, atu bele sustentabilidade ba produtu sira-ne'e presiza transforma husi analog ba dijitál. Tanba ne'e maka governu, nonu governu konstitusionál, liu Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál, servisu hamutuk ho Sentru Audiovizuál Makestal, sira iha aparellus, ekipamentus ne'ebé sofistikadu, atu bele oinsá transforma produtu sira husi kasetes, materiál sira kasetes ne'e ba iha dijitál. I ba Tatoli, Tatoli iha ona nia produtus ne'ebé dijitál ona, maibé seidauk forma iha arkivu ne'ebé dijitál, arkivu ne'ebé di'ak i dijitalizasaun ne'ebé di'ak. Tanba ne'e maka iha nota de entendimentu ida ohin ami asina ne'e, atu fó kompeténsia ba iha Sentru Audiovizuál Makestal, depois hamutuk ho RTTL ho Tatoli, atu sira depois halo espésie de kontratu ida entre sira na'in-tolu, atu bele nune'e oinsá, formatu oinsá maka, ou oinsá mak atu hahú, atu halo dijitalizasaun ba RTTL, no arkivu dijitalizasaun ba Tatoli. Expedito esplika akordu ida-ne'e governu prevee 150.000 hodi finansia atividade dijitalizasaun arkivamentu obra produtu jornalístiku Tatoli no RTTL, akordu ida-ne'e ba tinan ida. Iha fatin hanesan, Diretór Ezekutivu KMSTL, Edicito Pinto, apresia ba SECOMS nia vontade hodi bele fó konfiansa ba KMSTL toma responsabilidade prezerva memória RTTL no Tatoli iha mundu dijitalizasaun. Servisu hamutuk ho RTTL IP, atu bele identifika matéria sira-ne'e hotu para komesa halo dijitalizasaun. Iha dijitalizasaun ne'e la'ós ita arkiva de'it. Maibé ita sei fornese plataforma ida hodi bele asesu. Asesu ida-ne'e ba liu ba iha RTTL IP, hodi bele asesu sira-nia matéria. Ida seluk mós, ita mós servisu hamutuk ho Tatoli IP, ajénsia Tatoli, atu mós prezerva sira-nia matéria ida ne'ebé sira dijitaliza tiha ona, sira iha file. Ida-ne'e ita sei halo jestaun metadata, mak servisu ida ne'ebé mak ita presiza atu halo. Tanba matéria sira-ne'e, hanesan ohin ha'u dehan tiha ona katak matéria sira-ne'e la'ós matéria notísia de'it. Mas sai mós hanesan matéria siénsia ba eskola, ba estudante sira, ba akadémiku sira bele asesu. Entaun ita presiza halo nia jestaun metadata ne'e di'ak para ema bainhira presiza informasaun sira-ne'e karik sira bele hetan lalais husi jestaun metadata ne'e. Reprezentante KMSTL hato'o agradesimentu ba nonu governu konstitusionál, liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, fó konfiansa ba KMSTL atu prezerva memória husi média boot rua ne'e, RTTL no Tatoli.